Florence Nightingale to kobieta, która jest wzorem dla całej organizacji. To właśnie organizacja się nazywa jej imieniem. Florence, która w czasie I wojny światowej niosła pomoc. Kobieta, która tworzyła taką pomoc, która spontanicznie pomagając, także pokazywała, że należy pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują. I wojna światowa, a więc jakby historycznie pokazano, że jest taka potrzeba. To, co za mną widzicie, to jest recepcja. Jest to miejsce, z którym zetknęliśmy się, jak tylko przyjechaliśmy. Już tutaj widać, ile jest ciepła, ile jest takiego dobrego kontaktu. Tutaj przewijają się wszyscy pensjonariusze, wszyscy mieszkańcy tego domu. Tutaj właśnie przyjeżdżają obok nas, przechodzą, schodzą do kawiarni, schodzą do restauracji. Miejsce niezwykle żywe. Ale także Florence wszystkim przypomina, że należy pomagać, że należy z siebie dać wszystko i siebie dać całego, aby pomóc innym. To miejsce, ten cały budynek, a nie tylko ten, ale całe stowarzyszenie pokazuje, że ta pomoc może być skuteczna, może być bardzo ciepła, radosna, bardzo przyjazna i odczuwalna przez bardzo wiele osób. Tu jest centrum kontaktu ze wszystkimi potrzebującymi pomocy, którzy są w domach, a więc jest cały system kontaktu z nimi. Wszyscy ci ludzie, jeżeli tylko mogą korzystać z takich urządzeń, mają takie specjalne urządzenie, które łączy ich z centralą, czyli z tym miejscem, a także centrala wysyła informacje. Musisz wziąć lek, za jakiś czas musisz wziąć lek, co się z tobą dzieje, czy potrzebujesz pomocy. Także osoba, która ma takie urządzenie, naciskając tylko jeden klawisz, może wezwać pomoc. Cały kontakt jest tutaj systemem komputerowym, a więc uczymy także tych ludzi, aby mogli korzystać z tego systemu. Nie każdy może, ale ci, którzy mogą, chętnie z tego korzystają. I wtedy nie jesteśmy tutaj, jesteśmy u siebie w domu, ale mamy ten kontakt związany z pomocą. Tu jest ten cały system, który powoduje, że 140 współpracowników tego miejsca, tego całego ośrodka ma możliwość kontaktu ze swoimi podopiecznymi. Tutaj jest to centrum, gdzie zbierają wszystkie informacje na ten temat, gdzie także mają wszelkie wytyczne do ich pracy. Jesteśmy już w części tego ogromnego kompleksu, gdzie są ludzie, którzy potrzebują największej pomocy, czyli ludzie często z bardzo głęboką demencją. Podłoga basenu jest ruchoma, można ją podnosić wyżej i niżej, dopasowując do poziomu wody do danych osób, do danych pacjentów. Pan będzie wjeżdżał do wody. En het is altijd de watertemperatuur, hè? Ja, is hoge temperatuur. I że podnoszona jest temperatura wody, jest cieplejsza niż normalnie w basenie, jest ogrzewana. Er is die weer. Speciaal restaurant voor... Ja, dat zeg ik toch niet? Dus dit restaurant is speciaal voor de dementerende bewoners. To jest specjalnie dla tych ludzi, którzy mają z demencją, mają osobne... Hallo, goedendag. Dus ik ben een generalist, ik ga over alle gebieden. Jestem specjalistą od chorób osób w podeszłym wieku. Jestem lekarzem domowym pierwszego kontaktu. Jestem odpowiedzialna za wszystkich mieszkańców ośrodka. Jeśli ktoś potrzebuje specjalisty z danej dziedziny choroby, dzwonię i zamawiam lekarza. Niektóre osoby na przykład potrzebują kardiologa, laryngologa czy neurologa. Starsi ludzie mają wiele niedomagań oraz przyjmują wiele lekarstw. Wiele ich problemów to brak samodzielnego funkcjonowania. Na przykład nie mogą sami się ubrać czy pójść do toalety. Najtrudniejsza decyzja to, które lekarstwa mogą pomagać, a które trzeba ograniczyć. Wiele osób z demencją lekką lub zaawansowaną nie jest w stanie uczyć się nowych rzeczy, ale przy pomocy fizjoterapeuty mogą sami chodzić i przejść do świetlicy, gdzie mogą przebywać z innymi osobami. Jest ważne, żeby osoby, które mogą chodzić, mogły chodzić. Ważne jest, żeby pacjenci mogli sami się ubrać. Mieszkaniec musi być cały czas aktywny, aby nie doprowadzić do sytuacji, że funkcjonuje tylko dzięki medycynie. Pacjent u nas ma być mieszkańcem. Pomagamy im w codziennych czynnościach, aby mogli czuć się sobą. Przybywają to osoby, które potrzebują opieki całodniowej. Decydując o lekach, chcę spowodować, by ich życie było jak najbardziej komfortowe. Te decyzje są najtrudniejsze.
Współpracuję z wieloma specjalistami, fizjoterapeutą czy psychologiem. Pracujemy tu zespołowo i to mi ułatwia podejmowanie decyzji. Na decyzję wpływa opinia kilku lekarzy. Jestem koordynatorem całego działania i to ja oceniam, jak bardzo zaawansowana jest choroba u naszego pacjenta, a następnie wspólnie ze specjalistami ustalamy codzienną terapię. Kolejnym elementem sukcesu w naszej terapii jest udział rodziny i najbliższych. I w ten sposób można określić to jako 3 punkty trójkąta. Ja, lekarz z grupą lekarzy, najbliższa rodzina i pielęgniarka, która jest z naszym pensjonariuszem na co dzień. Rodzina najwięcej wie o pacjencie. Interakcja pomiędzy 3 elementami musi działać. Nie jestem typowym lekarzem w pojęciu europejskim, który daje lekarstwa podczas wizyty lub konsultacji telefonicznej. W Holandii działamy unikatowo. Zawsze wizyta jest konsultowana ze specjalistami, pielęgniarką i rodziną. Tylko taka wiedza gwarantuje dobre leczenie naszych pacjentów, których nazywamy tutaj mieszkańcami. Alleen wonen. Want ze hebben eigenlijk de hele dag iemand nodig die daarvoor is. A więc widzicie, że taki sprzęt także my kupowaliśmy do szpitali, na oddziały geriatryczne. Tak jak tutaj spojrzycie na taki pokoik, który jest tutaj niezwykle ciepły, niezwykle miły, z domowymi rzeczami, który przypomina dom, jest bardzo ważnym elementem pobytu w takim miejscu jak ta część tego wielkiego ośrodka. To jest część dla ludzi, którzy mają bardzo mocno już tak posunięci są w swych latach i w swoich problemach, ale oddział wychodzi z założenia i wszyscy, że musi być ruch, że musi być przez cały czas ruch, tak jak tutaj widać, żeby cały czas się ruszać, cały czas być w ruchu. Hello. Żeby cały czas być w ruchu. To, co jeszcze powiedziała pani doktor o systemie, który tutaj jest tworzony, podkreślała, że tego systemu nie ma ani w Anglii, ani w innych krajach. Tutaj jest świetnie zorganizowany i dzięki temu rezultaty też są bardzo, bardzo dobre, ponieważ tutaj nawet są ludzie, którzy ukończyli 100 lat, 100-102 lata, a więc żyje się długo tutaj. Ludzie mają różne problemy, między innymi pomaga im się poznać ich pokój. Takie zdjęcie, zdjęcie bliskich, zdjęcie ludzi, z którymi są związani. Kartka pocztowa, hello, kartka pocztowa, która do nich przyszła, to jest znak rozpoznawczy, to jest mój pokój. Tutaj mam wejść, tutaj mogę trafić. Bardzo dobry pomysł z tym. Myślę, że warty także u nas, żeby coś takiego pokazywać. Ta pani na pewno tutaj mieszka, ale także możemy tam włożyć coś, co jest dla nas związane z naszym życiem rodzinnym. Ciągle czujemy niezwykłą, ciepłą, bardzo fajną, taką ruchliwą atmosferę. To jest szafka, która jest w łazience tej pani. I teraz na zewnątrz, w nocy jak pani śpi, można szafkę otworzyć i napełnić tym, co potrzebuje. Czyli zawsze jak otwierasz szafkę, ma szafkę naszykowaną z wszystkimi produktami, które ona potrzebuje. Czyli jakby szampon, mydło i wszystkie inne produkty ma od tej strony wypełnione. Dit is een val. Als mensen uit bed stappen, s'nachts, zetten ze hem Czyli naast to bed. jest mikrofon dodatkowy, tak jak dla dziecka małego. Zetten ze bed en dan hoor je alarm. Gaat de zuster, Można komt dan op nacisnąć het... i przyjąć. Een beweegsensor. Ja. Czyli jeśli na przykład, bo to jest czujnik, czyli po prostu jeśli zejdzie z łóżka, ruszy nogą, to czujnik włącza alarm i leci pielęgniarka, żeby pomóc. Pokój, taki typowy pokój dla osoby, która tutaj jest przez cały czas, która jeżeli ma ochotę wyjść i nawet myśląc, że idzie na miasto, niech się ubierze wyjściowo, weźmie torebkę, może chodzić dookoła tak długo, jak tylko ma ochotę. Ale z jednym z pomysłów, które tutaj stosuje się, to jest ta szafka. A więc otwiera się szafkę, w której są wszystkie rzeczy potrzebne do takiego codziennego bytu, ale z drugiej strony ta szafka ma też wejście. A więc cały czas to, co jest tutaj, jest uzupełniane. Wszelkiego rodzaju systemy, które pozwalają rozmawiać. Taki domofon. Możemy się porozumiewać przez cały czas. Wszelkiego rodzaju czujniki, a więc czujnik daje znać, że osoba zeszła z łóżka, że być może w środku nocy nie jest to typowe, więc należy natychmiast pomóc. Przytulny bardzo pokoik i coś, co jest niezwykłe, okno na wysokości łóżka. A więc działa bardzo tak słonecznie, dobrze. Myślę, że też pogodnie. Ja, voor dementie. Kijk, misschien mogen ze... Także tutaj na tym oddziale mamy restaurację,
Mamy to miejsce wydzielone, gdzie wszyscy pacjenci spożywają posiłek i także to miejsce jest niezwykle ciepłe, takie codzienne. Także starają się, żeby było pełne życia, więc każdy może tu w każdej chwili przyjść, czy chce tutaj sobie zasiąść z kimś, czy chce być samemu, czy może spojrzeć przez okno na basen. Dbają o to, żeby na ten basen przychodziły dzieci z okolicznych miejsc i te dzieci tutaj nadają niesamowitego gwaru, takiego życia. Wszyscy pacjenci są bardzo z tego zadowoleni. To nikomu nie przeszkadza, to po prostu ma swój niesamowity styl i niesamowity kolor. Cały czas jestem pod wrażeniem takiej słoneczności, takiego ruchu, tych wszystkich dźwięków, które dochodzą, a są takimi dźwiękami codzienności. Po prostu pokazują, że ci ludzie nadal funkcjonują w ruchliwym, normalnym życiu.